Na hoihna in Pasian hoihsak tuan lo hi. Gamtatna i cih phangphang hang, tua nang gamtatna pha tawh Pasian phatuam lo hi. Nang hoihna in Pasian hoihsak tuan lo hi. Ei gamtatna pen eima hamphatna hi lela, Pasian metna hi zenzen lo hi. Nang gamtat pha le Pasian kisai lo hi, ci ahi ve. Ahi na, nang hoihna in Pasian hoihsak tuan kei, nang gamtat pha in a Pasian phatuamsak lo hi. Za na tep loh pen Pasian metna hi lo a, nang metna hi lel ahi ve. Ahi na, tua ahih manin ah, khutbeng a la i saksak khawng zong a taktak Pasian metna hi loin ei metna ahi ve. Topa hoih hi i cihcih zong a taktak i cih ciangah amah hoih a nanin i cih loh sung na hoih lo cih dan zong hi lo ahi ve. Cih ta kei leng amah hoih veve ahi ve. Ei tengin i cih mana hoih deuh hi tuan lo. I cih loh hang hoih lel ahi ve. Ahi hang hoih hi i cih teh ama hoihna ei tungah hong kilang ahi ve. Halleluiah. Ei lampang pana Pasian lam peuhmah metna kipia zo ngiat ngei lo cih pen na tel lian ding kisam. Khai le, Johan a lian 16 a neu 8, amah hong tun ciangin, ci vua le guai, leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu laktel ding hi. Amah hong tun ciangin cih pan hong pan hi ven maw? Hong tung ding kua hi ta guai? A pau Topa Jesu ahi ve. Hong tung ding pen Kha Siangtho. Na tungah Kha Siangtho hong tun takteh hoih teh hong ci ngei lo dingin mawhna hong lak ding. Halleluiah. En Kha Siangtho i nasepna pen hong nuisak, hong kapsak, hong lamsak, hong diangsak, tha hong pia, lam hong lak, tua teng bekbek a lak e. Amah i nasepna taktak khatna mawh nei hi teh ci-a Kha Siangtho in hong lak den ahi ve. Tua hanga i Tedim laphuakte pen khami mahmah ding ahi ve, gupna thu a nel mahmah ding a late en le. Kha Siangtho in mi lungsim hei hoihna ci lo, mawhna ci ahi ve. Tua ciah sawltak Pawlte khawng a pianthak ma gamtat pha a na zo sinsen sate uh. Zu ne an ne pheivak a piangthak lo hi pa. Mi hoihsa, nang zu nang za nang khaini gengen lo, an nangawn a tang. Ni a ta vun kian, minam mawkmawk zong hi keng kei pen Abraham suan a Benjamin minam pawl hing. Thukham zuihna lamah zong a zuite a hilh a sia hing. Ci ven a siate hoih ci deuh sam lo dia. Thukham a cih nak leh gamtat pha zui dingte a hilh a sia hing. Ci phangphang kei sam napi in, ahi hang Damaska Kha Siangtho in a lawn takteh leitunga mawh nei khempeuh lakah a khatna hing ci mawh nei tel kei ahi ve. Bang hang? Kha Siangtho a sungah om lua hi ta ahi ve. Halleluiah. Siang gen leng, ka sungah Kha Siangtho om ai le om lo ai le cih napi ciang a tehna pen mawh nei lua khat kai ve maw cih na kiphawk lianna pen Kha Siangtho na neihna pi ciang hi zaw ahi ve. Mihingte bel i mawhna phawk sang i hoihna phawk kitam zaw ahi ve. Kisialhna bel i kei in hi den kei cianga. Kisialh sawm lua na hih cianga in thu a bawl zaw hi na. Tuate mihing pen i upmawh zah sanga auchia a kilawt baihte, a kiphasak baihte, thu ngen zo leng zo i thunget zawhna khawng a sapahte, an tang zo leng tang zo a kisapahte, nang zong tawmkhat tep le muam deng le dawn tawmkhat hi zo pian le te zong siang a kisapahte hin a kiphasak baih mahmah mihingte kihi citciat sese hi ve. I mang a hoih nangawn a kiphasak man te i cianga. Hei, hai keu. Tua hi cianga, tuninah khatvei mawh nei hi hang cih khat pen kigen kik giap le hang, tua pan i khamitna khat hong dawk kik thei ahi ve. Bilbel a maw? Amen. Khat veivei a zakhan lam vive a i kihih cianga, Pasian ta hi ta hiang, siampi za hi ta hiang i cih cianga, mante in a pin gupna thu a mante in a i veka amen cin, i zakhang mang khin ahih cianga, i veka a niam nuam kuamah om nawn lo, zakhang mang khin, sia mang khin, a mipi ding om lo, a mipi lia sia nga ka cihte pawl dan hi na. Huai cianga khatvei kha sungah na hin kik nading, na nosuah kik theih nading, mawh nei mi na hi khaksak duh vavak kei nga phiau keng ei. Thang thuk lai Lamka khawng bang kei lo maw. Kei en zen tawh kituak kei. Tua hi cianga khatvei pen bang le bang le gupna na ngah nang zong na ngai vo, piangthak nai lote gupna na ngah nangin zong mawh nei hing cih na kitelna pen gupna na ngah nang kal khat hi pah lian. Halleluiah. Halleluiah. Tuate ei kha sungah a omsate zong pen khatvei a laisai Jesu hanga midik tang bek hi veng e, kei lam hi kei ve cia i kiphawk kik nading pen tua pen khatvei i born again, born again i cih pen born again bek hi lo, en again, gen den ding. I maw ngai ve. Mangpau zong i zat kei le gamdang pai hi cia. Lauak ka khawng bel kam ka kei sam hangin maw. Hong paupih loh nading vua thu a kingen hi. Kiho lo pangpang ding hi cia. Mawk peuhmah. Khai le, tentan ei teng kisam le hang zong kisam khia zo peuhmah lo ding hi tak cianga. Aina, a pai ngei teng mah, nupi nau cing teng mah pai lunglung tha pai dai cia. Tuate la i cih peuhpeuh a umsuk pahpah uh hi na. Zusa kua lut ni cina pai pah tingteng ding uh hi na. I vekpi na hi tengah, khatvei, nipi ni nitak donga i thu dinginah a mongtu ni pawlkhat a foundation pan ni maw guai. Halleluiah. Amen. Khatna ah hi pahpah hi ve. Tuiphum lamten thu ka gen uh le bel khatna ah hi pahpah, nihna ci bang hi na. EBC ten hong gen le bel galik ah hebia ci pahpah hi pah hi na. Amah zia khat kinei se hi ve. Hoi. Hoi. A tua dan hi ko Tuiphum pawl bel a khatna ah ci kha pah hi na. A khatna ah ci nina. Hehpihna thu limtaka na tel nading le hehpihna sungah na lut theih nadinga mawhna thu zong hi tei napi-in mawhna thu sang mihing cih thu na tel mahmah ding thupi. Kawlten zong lui a ciang cin mihing thu. Lawmten i phungziten kum thumthum bang a na sina buai a kipia uh ciai guai. Ei kiteng sia va kileng khe piupeu i sak leh. Mihing thu theih kul. Tua hi cianga mihing thu na theih nadinga Lai Siangtho sungah mihing kipatkhiatna Lai Siangtho in hong lak ahi ve. Aina, a gentehna nah Russia te khawng bang Pasian um lo khapi tung nangawn a kah uh hanga Pasian um lo a cia mihing pen zawng pan piang hi a ci lel ta ngial uh hi e. Zong Lai Siangtho um kei leng kinai pen lel hi ve maw taw. Khatpa bang zawng tawh man kizai a enten comment-te buai lua a nang koi hi zaw na hia cia. Hoi. Nasente leuleu, khawngte leuleu, pilai cianga dan ngui nam nga a kigawmte mi piang hi, hi khe lel inah. Lai Siangtho um loten zong up khat nei uh ahi ve. Ahi hang nang le kei Lai Siangtho umte hi mawk hi cianga mihing i pianna pen Piancil 1:27 ah ama lim bangin mihing piangsak hi. Lim cih takteh Pasian taktak a sun hi nai lo cih lim. Zo ai keh pongtadan. Pasian taktak a sun hi nai lo, ama lim ci ai ve, 27na. Tuate Piancil 2 a neu 7 ah leivui panin mi bawl a ci ai ve. Ta bawl a ci lo ai ve. Mi bawl a ci. Tua hi cianga ei pen zawng suan hi lo, ngau suan hi zenzen lo, dan ngui nam nga kibawl hi zenzen lai zang lo cianga i piankhiatna a ci limlim pen leivui pana Adam a kipiangsak pana a piang hi hang cih Lai Siangtho tungtawna a umte i cianga. Aina, mawhna a pa nai vetvet lo, na pianna na khai ci limlim pen ta bawl a ci loin mi bawl a ci lian ahi ve. Hih pan na thuk theih ding kisam. Lai Siangtho piancil cin, piancil a cihte na pianna teng om pah takpi mai ve. Lei le van na khempeuh leivui pan cih banga na pianna teng om in, tua na pianna teng en leteh van le lei ni kha aksite piangsak leivui pan mi bawl om in, Pasian in dawi bawl hi om lo, ta bawl hi zong om lo. Dawi om napi in dawi bawl hi cih Lai Siangtho ah a cianchet a tawn a git ding om lo. A hiang dawi om hi se. Ta bawl hi cih zong om lo hi ve. Leivui panin mi bawl a ci hi ve. Tua hi cianga Adam le Eve ah limlim pen Pasian tanu le tapa hi lo cih pan na tel phot ding kisam, na pianna khaici mawhna vai hi nai lo tua pen. Singgah ne kha mahmah ta kei leh a kongcian leivui le nakguh pana a zawh pheta mi bawla mi cihna. Tua hi cianga ei zong pen tua pana pai mawhna bawl mahmah ta kei leh zong amau pen Pasian ta hi tuan ngiat lo. Ta bawla ci lo, mi bawla ci ahi ve. Tua hi cianga Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa dingin tuzanin ken tentan hong pia phei leng. Hih lai-ah a kamtam khat in ah Johan a lian 3:16 tong nil phei le ka dawn nang om lo ahi ve. Pasian in ci vo, tapa khat bek a neihsun. Johan 3:16 ah tapa bangzah nei ci? Khat. Tua cianga Jesu a tapa hi in, Adam a tapa hi in, Eve a tanu hi leh Johan 3:16 in bang ci ding? Tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite a it hi ci ding. Pasian in tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite a it hi. Lai Siangtho in na mat ta ni. Tapa khat bek Jesu. Tua ahih manin Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa ahih lohna Johan 3:16 in teci pang ahi ve. I gen nopna bang ahi ta, mawhna bawl lo, singgah bawl, singgah ne kha ta kei leh gulpi zong pai nai lo, mawhna bawl nai lo, a hiang Pasian ta hi tuan lo. Tua ahih manin hong zui vua le, mawhna bawl lote, hoihtak ngaihsun nang zui, mihoih hi a, piangthak hi lo. Mawhna bawl lote mihoih hi ziau, piangthak hi lo. Tua cianga mihoih le mi piangthak na khen theih cianga hehpihna sungah lut thei pan ding. Nunglamah lai-a a tomno a ka tel le khat in tel thei lo, hilhhilh taleng tel thei lo hi ci nusiat mai kai ve. Comment khawng tawh kitel zo pak ding hi lo ai ve. A baih ding hi lo. Tua hi cianga Adam le Eve ah mawhna bawl ta kei le Pasian ta hi tuan lo ahih manin mawhna bawl lo peuhpeuh mi piangthak sagiana guan ding hi zenzen lo. Mihoih hi phot. Tua hanga Johan 3 a neu 5 pan 7 ah Topa Jesu in Nikodem kiang bang ci ta? Mihing sung pana suakte mihing hi a ci ve. Kha Siangtho tawh a suakte kha mi hi. Na suak kik ding hi kong cihna hangin lamdang sa ken ci pah hi ve. Tua hi cianga Nicodemus pen mihoih ahi ve. Piangthak hi lo bek, mihoih. Thukham hilh sia Farisai, mihoih mahmah. Bangci dana hoih uh hiam cihleh tampi takte lakah i theih pak teng a tawm pak khat gen ni. Tua thukham 613 teng bel tam luan bang teng hiam kei zong thei zo nawn keng inah i tel pak teng. Hih Farisai a cih pen a kitel tuam cihna. Mihoihte tungah sen khata a kitel tuam. Tuam om. Puan khawng zong a gial bial bual a san bembam cih khawng sit lo. Dawi milim a tuang lial lua cih khawng. Hoihtakah om sinsen uh, milak khawng zong nui le lak kei cih khawng zong zang lo. Om siset uh. Mawh a nei peuhmah tawh zong tukhawm lo uh. Tua hanga Topa Jesu hun cianga siahdongte khawng tawh a nong ne khop cia a mawhsak nang tua hanga hi ve. Amah pen a tuam om sitset, mi tawh kibang lo hi loin mi tawh kibang lo nuama omte. Hi sia, mi tawh kibang lo hi lo, mi tawh kibang lo a om nuamte hi in, hi sinsen in Topa na nak lo zera. Cia om khiukheu. Tuate hi na. Kal khata nih vei a na tangte. Ei tan dan hi lo, a sita tang. Nang bel hambaga lutang cia khat na ne khit cia pai mawng na hi cia. Hei! Nahtang gap thum khong velin tuate pai mawk. Ka gengen ve, tuhun antang nupi peuhmah thau ahi ve. Bang hang hiam cihleh, nipi ni zingsanga hiah thuzaksakna om den ahih cianga, Sani ni antang thungen nupi, nupi teng pen papaute in aksa tawh hong vak ahih manin kici den cia. Lawmte thau ahi ve. Nupi thau bang i muh leh, "Eh, antang na hia? Thau site," a kici zaw ahi ve mah. I tuat dan a tuampi khat a pai ahi. Lawmte bang phone kiset in ah, "Bangci, Nu Lun na man na?" ci. "Man lo, nak buai lua," ci. "Bang hi na hia? Antang thungen ta dinga an huan," ci le a la. Nak buai lua hi ta. Antang zong ei a dan hi lo, amau a sita a tangte. Sawm a khat pen leitawi hi lo, a mana a piate. Cil a siat ding uh cianga i khualam nupite dana hiah paden pava vik phei cih dan hi lo in ah. Ei nuten bel paden pava vik phei in, paden pava bang kibang dang nong vial in ah. Kivei ganggang ai. Ui novin ne nuam ai cia mih pak lo ai ve ci. Amau bel a vik phei pawl hi lo in ah, cil a siat uh takte hih khawng sia suk leh miksi khat phih kha leh Meitei gu na kia ngei ci pah deh cianga. Mah cil veve hangah tuibuk cil bang puam to thei ai ve. Hi phiupheuh pianin en leng bang lim tuak nong ai ve. Tua cianga cil a siat ding uh cianga suang tungah cil sia zen uh ai ve. Tua suang tungah zong mit tawh kimu zo lo lungno om kha thei. Tua pen phih le ganhing thatlum Pasian in hong ci ding cin Pasian mah a siang nom cia a suang mut, mut. Tuate a cil sia. Hua pai le bang lo khat na kha ding cin lau leuleu cianga a ipta vok guangin kun khiankhianin tui sungah khia uh ai ve. Tuate a taktak tua dana a kikemte uh ai ve. Ei pawl. Tua zahta a gamtat a hoih Nikodem ahi ve. Nikodemas pen. Tua cianga Jesu in ah suak kik in a cih pen a gamtat a kikhel ding a gen ai tam, a kha a gen hi ding. Hih pan mawhna bawl lo ai ve. Nang zu, nang za, nang khaini tuibuk kiau ko gengen lo. An nangawn tang ai ve. Ganhing nangawn a that ngam lo ai ve. Aina, tua cianga hih pa pen mi hoih hi in, mi piangthak hi lo ai ve. Ai a hoih mahmah ai ve. Tua hangah Topa Jesu in ah suak kik in, born again in, lawm aw, na gamtat bel hoih mah, ai hang Kha Siangtho nei in cia. A kha le Jesu a kizop ding a thu nai ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga piangthak lo sa zong na hoih a sem tam lua ai ve. Mi hoih maw? Tua i Kawlte khawng bang a taktak ciang hell tung ding i cih kei de, piangthak lo i cih hangah siang gen leng ei sang hoih zaw pian uh hi. Nu le pa khawng a bia kei uh hi ve. Ei pawl hong tho baih mah cia khawng peuh a ci mah hi. Na ciuhna lawmten bia ngeungeu mawk hi ve. Tun hun a sia hi ven. Tahan bangah zingsang nai 4 sat le tangphi la pan lawmten khut suk uh hi ve. Nai 4, zingsang nai 4 amau da ba da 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 ci ta hi ve. Ei lupna tungah kizialzial lai ve ang. I lawmten nai 4 a thu ngen ta. Hoih zaw uh hi e. I lockdown khauh mahmah lai khawnga zong amau antang mah sathau mah ei mah danin besan mah hawm uh e. Ai ang ei Khristian piangthakten i hawmte i pawl sungah hu. Antang besan sathau hong kihawm dinga pawl sung teng bek lian kipia ding hi. Hi pah ding. Na kial mahmah hanga amau pawl na hih kei ngah lo ding hi lela. Amau koi a hawm, pawl sungah hawm lo, mi lakah hawm. Mi na hih nak le ngah ding hi lela. Sanpiuh zong zi kipai thei lo cia, sanpiuh zong kihuan ciat. Ei mi piangthakten i biakinn a huan. Ei pawl tengin ne ding ci dan e. Amau sanmiauh to lamdung a huan. Mi na hih nak le ne kha ding hi lela. I tan kibang lo. Tua hi cianga piangthak lo sa na hoih sem leitungah a nak om lo le lai ve. Mi hoih a nak om lua. Tunin na hoih ding thupi a, a hiang na kha le Jesu kizom a na pianthak ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hanga camp bawl ding, crusade bawl ding kisam le hang mawh nei teng kizong kei, zu ne kua teng, a gilo kua teng cina. Ei a hoih tam lua i cianga mi hoih kitamin piangthak kitawm ahi. Tua hi cianga Paul in ah mi hoih a om kei hi ci loin, mi hoih a om kei hi, khat nangawn a om kei hi ci a pau pen Kha Siangtho a tan ciang ahi ve. Amah pen a hoih a zosa ahi ve. Topa in hong hopih ciat ta hen. Amen. Tua hi cianga mawhna bawl ta kei leh Pasian ta hi tuan lo. Mawhna bawl lo peuhpeuh pen piangthak sazian a guan ding hi nai lo in ah, mi hoih hi phot, mi hoih hong hih khitte piangthak a, a hoih gamtatna bel hong galkah ding bel amah Khristian nun ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Amah piangthak lopi a gamtatna pha zong sawltak Paul bangin phal lo lel hi. Na um un a, hong zui vo, up tuak kei uh ci. Roma lian 6, a neu 20. Mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna bangin na gamtat ding uh kisam lo hi. Ci le lai ve, pianthak a pianthak loh lawlaw veve na ut bangun kizial lel un ci le lai. Tua ciang mawhna bawlte pen amah a khaici a man hi zaw ahi ve. Tun zong na pianthak nai khol kei le dente kikhop tawhte inn mai khawngah kisat gawp ding, kizial ding, na sam khawng kipei gawp ding, kitawng gawp ding, tua pen na khaici a man e. Tua dan ding ahi ve. Piangthak nai lopi a hoih sawmte bel na gial kituak tuan lo. Mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna bang gamta tuan se dah lel un, kilamdang kei ci ahi ve. Amah bawng khat a suah cianga a no in ah baw a ci pen a ci man ahi ve. A yang tua bawng no in ah kikingingi kong ci le man lo ahi ve. Na tel theih nading maw? Vok no khat hong suak in ah ngit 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 a ci man. Tua vok no in kong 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 hong ci mawk le man lo. Tua hi cianga pianthak lo a pianthak loh lawlaw pen mawhna bawlte pen a ci man. A yang piangthak lo khawnga na hoih sem a mi hoih lelte bel a ci man lo. Bawng no khat in kikingingi a ci tawh kibang a. I teng pana itna, lungduaina, migitna, cihtakna, hoihna, dikna, sianthona, hoih daudau napi in i pianthak nai kei le tua pen bang ci, kikingingi a ci a. Bu khat in bu lukhu a khuk pen ama ngeina. Zingte bawk thum lukhu khat khun vak phei pen kiman teltel di ve. Na khantawn ke lai ding nai ve. Bu lukhu i khuk mana bu kihi lo, bu ten bu lukhu a khu. A tua ve, lukhu mawk khuk lo ding kiman ding. Aina, pianthak loh lawlaw a mawhna bawl a, tua khuado khawng cia bawl lungsuihna khawng kilaite pen vaisiang mahmah le lai ve. Tua dih zaw ai ve. A nawngkai pen piangthak tumteng khol lo a, pulpit tung pana hoihna gengente ai ve a nawngkai. Itna, te si bang ma. Ei hong kiteh le dong hi zo tuan khol lo. A taktak itna, lungduaina, thumanna, cihtakna, sianthona, hoihna cih khawngte pen a taktak i thukim ai ve. A thukim. I zo hi lo. A thu hoih a sa. Hong hisak zo pen Jesu ai ve. Halleluiah. Pai sin lo. Gentehna khat hong gen dingin na Lai Siangtho tong pai o. Tua tengah na din leng kimu zo kei mawk in cinah. Na dom to vo. Hih khangno tua nui lunglungte lap khol kei nu cin ko a gol lam pianten lap ung inah. Nidanga lungdam bawl Christmas te pen i biakinn kongmai ei lam nga pak leu cin, i biakinn kongmai ah takung kiphut se ahi ve. Tua tungah lungdam bawl letsong kikhai ahi ve. A tam man lua zong kikhai zo khol kei, mutphuak khawngah kikhai hi na. Papi ta dinga zana a lai ding tadensa khawngah kikhai. Upa zahtak zu deuhdeuh ta ding zapi suayuh dawng. Siapan kum khat a kham, a khom ding cin tua bel kikhai thei lo, za ip khat. Siate khawng za a kiphuak tangtang ai. Hi mai, mawk nuih kei vo. Tuate pen ama ta gah hi lo ai ve. Aina, ama gah aina hi lo. Tun, hih pen Lai Siangtho aite Pasian gah hi phopho sam ai ve. Na sim zo kei zong. Phopho sam in, khaini hi veva zo la, zuthawl hi veva sam lo aite. Pasian gah Lai Siangtho hi photphot. Na sim zo kei zong Pasian gah, dawi gah kici thei lo. A kung amah a pianthak le a kung le a gah kituak ai ve. A yang piangthak lo sa zong Lai Siangtho kitawi thei lel ai ve. Kawl a ZCS a vaikhak le te hi lel ina. Piangthak lo sa Lai Siangtho na tawi le pen amah a kung piangthak nai lo cianga dena ka gen tak kung tunga mutpuak. Ka dawm na mutpuak gol peuhmah na. A piangthak khat in a tawi le a kung le a gah kituak ta hi ve. Amen. Piangthak lo sa khawngah Halleluiah na mawk cih leh mutpuak a cihna hi ve. No le lo na mutpuak. I maingamna hi ei. Khanlawhna la khawng zong a khanglote man sa leng a lem ai ve. Khanglo lopi khawi sa hanga but neu lo bulh bang kei ai ve. Amah i sungan a om tawh sa leng hing mah ai ve. Tunno lai but sung ka min kigel zo, amah a min omte lungdam takpi nong hi ci pah seuseu ai ve. Ai a min om lopi a sate bel a bat hong suak ai cianga a min bel om nai lo. Ai a man a lasa, lasa. Ai cianga tunno lai but sung ka min kigel zo cin kikhuatkhuat ria tawh peuhna khuatkhuat ina peuhna nam zo lai. Hoi. Tua ai cianga na kung le na gah a kituak ding Topan thupha pia ta hen. Amen. Tua ai cianga piangthak nai lo pi-a na hoih sem leitungah om lo lel hi i cihnopna hi i telna. Tua ahih manin na hoih sem khempeuh piangthak sa zianin guangken na kawlte zan nitakah lengkhia khin ding vangamah. Itna nei uh ai ve. Inn mai khawngah tuivot bel koih siset uh ai ve. Tua pen amau nek ding hi lo, khualzinte nek ding. Tua bang itna nei ve. Ei a i nute hang kei ve. Bangbang dah vo peuh ci mai ve a te. Tua hi ciangah leivui panin ta bawl a ci lo, mi bawl. Na pian limlim pen mi hi phot, Pasian ta hi nai lo. Pasian ta suah nading pen Calvary pan hong kipanpan ahi ve. Amen. Halleluiah. Piancil a lian 2:22 a khawk zaw lai mi sanga nakguh panin ci vo. Numei bawl a. Tua hanga numeite mi hi lo, numei ka cih det kei pen a zadah vanglakten zadah den kei ai. Kei a mawk ne ngaih lo hi lo, Lai Siangtho dan a gen e. Deihsak lo zong hi lo e. Hei! Amah leivui pan Adam kibawl pen mi ci mai ve. Hoihtak en ve. Nakguh panin mi khat bawl leuleu a ci lo, numei bawl a ci ahi cianga numeite pen mi hi lo hi phot. Amah Judah mite tangthu i gen kei le Pasian thu kigen thei lo ve. Amah a Judah mi pana Pasian thu hong pai aih cianga Judah mi himhim in numei peuhmah misa hian a guang ngiat lo hi guai. Limlim. Tua hanga Topa Jesu hun dongah mipi 4000 an vak, 5000 an vak a cihnate a nuai-ah en suak lete numei kisim lo hi ci tektek sia hi. Kinesak lo hi ci lo, nesak a hang misa hian a guang lo. Sum kila ding bang hi le bel met nong nai ve ua. Tua hanga Paunak a lian 18:22 bangin ah zi a mu zote ci sin uh. Na hoih mu hi, ci lai lai. Mi mu hi ci lo, na hoih mu hi. Tua hanga Judah mite in pen hih numei pen pasalte lungkim theihna van nam khata a nei uh hi mah ei, te a telpak dingin maw. iPad khat nei leh te na nuam dan, cih dan, phone dan, guitar dan, na dan eh. Na hoih mu hi ci hi ven. Oi! Na teci pan nading khat ung nusiat ni ngeng zui lai vo. Thuhilhna a lian 7, a neu 27. Pasal 1000 ciang khat bang a hoih om theihna numei khempeuh lakah a hoih a om loh lam ka phawk kha hi. Ciamteh o, Thuhilhna lian 7:27 hi ei. Hoihtak ciamteh. WA hun cianga na thubulphuh ding uh. A mutu bang ci tom lak ding na ta, numei hei om lo hi, hi zera. Speaker Evan Thang Khan Thawn. Hun man teng kilen khol kente tua. Man kizaihpih ding tawm ngel ve. Hei! Kei hong cih doi aw, Solomon a ta hi. Aman bang hanga numei hei om lo ci at thei ai ta, zi tul nei hi ven. Numei tul tawh kithuah pan numei thu a thei mah ke. Ei khat ta tawh i kithuah zong tel kei hi ve ang. Hoi. Ei a te zong baih lenglang mahmah lo ai. Neu pian lih lei zaza din. Tua bang pum len lat pian nangin khe bang neu tihteh pian inah. Mu bang pan pian silhsilh zian inah. Bek khan mahmah uh ai. Khatvei mun khata ka khulsei bawlna uh a la gimsim la lawhcing thei pak khol lo. Tu meuhmauh a om a ka hih leh ka nuihza khol lo laitaka ka tapa Salom Thang in hong no dihdih lai zang e. Pah thu khat hong gen ning hong ci lai. Papa kei thu a gim tawh bang tawh. Papi khat lo kuan dinga pai. A lo kuanna kongkhak gei-ah a kuan dingte man khat en ngeungau ci. Tuate kuan. A zi in muh. Man khat en in kuan. Ni thum bang hita. Man khat en. Tuate kuan. A lawmnu zong kua man hiam ci-in a kuan khit ta et leh ama man na hi. Nuam lua. Kei man en in lo kuan. A tun ciangah a nang hi kei man en a, hi na man kongkhak gei-ah na et kei bang a hia ci leh man hi e ci. Kua man a hia ci. Nang man a hi kei. A kei man en a bang ci a nang lo kuan se na hia ci. Hih thuak zo kaih teh. Huihpi guahpi, humpi sang, thuak zo ning. Ci hi hong ci lai zangin nui kha dihdih kai. Tua hi ei numeite tua ciang i hong nek ngaihna ci ni na. A hiang singlamtehte bel numei om lo, pasal om lo. Mataw, Galati na at kik inah, mi vom mi kang Greek mi Gentile mi om lo, singlamteh hang inah hong kikimsak ai ve. Halleluiah. Mihing thu gen ih ciangah a ci i genna hi ei. Tua ih ciangah tua na guh pan ahi nawn lo. Piancil a lian 4 a neu 1 teh, mipa in ama zi Eva luppih a, amah gai-in Kain nei hi ci. Tua pen kiten ciangah a piangte ahi ve. Leivui le nak guh pa nawn lo. Luppih a gai-in Kain ah ci ven maw. Tuate pen kiten ciangah a piangte pen pasal suan kici ahi ve. Ahi hang, Piancil a lian 3:15 en leteh, numei suan in na lutang hong suzan ding hi, Pasian in gulpi kiang ci thong ahi ve. Lai Siangtho in pasal suan le numei suan na na khen ahi ve. Tua ciangah tuni a hih tengah ei a tupil pel teng khempeuh i vek khualenga kiten ciangah a piangte ciangah pasal suan. Topa Jesu bel kiten cianga a piang hi lo inah, nang gai-in tapa na nei ding hi, Luka 1:31. Tua ahih manin amah pen numei suan, Mary gil sungah a piang i Topa Jesu pen numei suan kici ahi ve. Amen. Tua ahih manin Korin nihna lian 5 a neu 21 ah, mawhna a nei lo Jesu kici pah ahi ve. I lawm lai pianten hong selna khat tawlkhat kei zong dawng thei pak het lo kai ve. Ei Lai Siangtho mang man mawk uh ai ve. Late 51 tang 5na, ka nu gil sungah ka om lai pekin a mawhsa hing, Lai Siangtho om mai ve. Tua na Lai Siangtho ah nu gil sungah om la mawh khin ci ahih teh, Jesu zong mitmuh mawhna a bawl loh hang nu gil sungah mawh khin hi, mawhna nei mah hi hong ci ai. Dawnhakna tan khat nei vial ai. Ahi hanga Topa Jesu pen numei suan, eite pen pasal suan, kiten ciangah a piangte bel nu gil sungah om lai-a mawhsa suak khette i cianga mawhna ci, mawhna sate. Ahi na, ahi a, Topa Jesu pen mawhna si, mawhna sa pa lo, a siangtho tuuno, a siangtho, mawhna a nei lo i Topa Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua hi cianga Topa Jesu a pen mawhna a bawl loh cianga nei lo cih dan hi lo, a ci limlim om lo. Ei mihingte bel mawhna pen, hong ci uh le, mawhna a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo, a bawl zo lo, a bawl thei lo, ki-om a, kinei hi. Hi le lai ve. A tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl zo lo. Liphiatte bang a hoih hi tuan lo, bawl zo lo. Dam peuhmah le baih lo dih. Dam peuhmah le ngaw ci lian hi. Thongkete bang a bawl nuam lo hi lo, bawl thei lo. Khahkhia lete baih lo dih. A bawl thei lo om, a bawl zo lo om, a bawl lo om, a bawl loten zong bangci nei. I telna, a bawl loten, mawhna bawl lo peuhpeuh, mawhna nei lo dana tuat lo ding lai ve. A bawl loten zong nei, a ci. A tam bawl om, a tam bawl i cih takte hua, lamdung khawngah a taw a dawk zongah phamawh a sa lote, a ciltang a dawk zongah phamawh a sa lo. A cihte pawl. Tawm bawl i cihte bel bawl siam. Mawhna khet mi. Mawhna sitai suak ding ai. Bawl lo cih takte, tep lo, muam lo, dawn lo, bawl lo. Ahi hang, a ci nei. Hi mawk e. Na nei, a nei lo dan kha tu phiauphuau se lo ding nai ve. Hong zui, hong zui. I sin cianga i siam ci vo. Sin lohsa i siam. Leitungah hih thu nih om den ai ve. I sin cianga i siam nam om in, sin lohsa i siam ziau i pianpih om ai ve. Keyboard khawng sin loh phamawh ai ve. Computer. Na ci uh na. Guitar khawng sin loh phamawh. Dalam khawng singtong khat tawh mawk sat thei lo, sin loh phamawh. Hih bang sat khiat lo khawl vawh ta mai ve. Kisa thei nawn lo hi ven. Kian gega mawkin Pasian phat kim lai kibawh dedek ta hi ve ang hi na. Khawl leng nop zaw. Mangpau khawng zong upmawh pau phial a kingah hi lo. Amah a dan khat a om mah hi na. Na ci uh na. I paupau hanga amau tel kei lo mawk ahi. Tua hi cianga, i sin cianga i siam pen tuate hi in, sin lohsa i siam pen bang teng ahi tak guai. Hong ci uh le, hazatna, huaihamna, kiphatsak phelphalna, gitlona, hehtheihna, tua teng pen sin lohsa a i suah pheta gong thu thuata a hong topa hi na. A gah hun, a gah loh hun bek om in na sungah a ci om ai ve. Deih hun huna a kisam zui a i zat hi na. Hazatna nei lo dan ding kha tu phiauphuau se. Ka gengen ve, za lo maw, lo online khawngah. Hazatna pen zu ne an ne lak khawngah om lo khol lo bilbil hi. Ei kha lak a tam zaw ai. Zu ne lak khawngah bel, keiman sian ning, keiman sian ning khawng ci-in a kicing lum kei. Ne, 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 keiman tai ning khawng a kici kei hi. Ki-itna ho om vial nong e. Hazatna pen ei lak a tom lo kei ve. Pasa le pasa mah, Advent le Advent mah, lasate le lasate mah, a khami le khami mah vaisah kei. Ei teng kithuak lai. Na heh nop uh hangah a man a gen kai ve. Kawl khawngah zong ko na kici kiaukiau. Papaute in mawtaw khat lei ei a kici teh nuam hang ei cih suk lel ding kei pen. A bat lak na ci lel hia ci pong mawk ai ve. Tua virus khat om lel ai ve. Nang lohsak ding la hi lo ai ve tua pen. Nu Cingte tapa zong gam thumna zan ni tung ta ei a cih teh lungdam ngei le ngei guai cih ding pen. I Kawlgam zong nuam mahmah lele. Zingte pai ding ci le ut veve ding hi napi na. Tua sungah khat om kiukiau se. Na ci un na. Tua hi ciangah hazatna, huaihamna, kiphatsakna, hehtheihna, heh cih khong zong amah sawm thei om khol lo ai ve. A hun khat ang gah le khin zing ciang nitak nai 3 pawl heh ding, nai 4 khawl ding cih dan om lo. Hong gah phak hi na. Tua ka gen teng pen cikte bei ding na ngai o. Hankhuk sung na tun masiah mihing sisan sung pan bei lo ahi. Halleluiah na ciang om lua. I lam sung nangawn zong om lel ai. Topan hehpihna tawh hong sang bek ai ve. Mawh nei muk le kam, mawh nei khut le khe ci lo ban nong san lungdam ing i cihcih Jesu hang bek hi kei leh. A gilo sa khawng kilamlam ai ve. Kei bang nena na worship sung ka lung a ham kei ai ve. Sia David Mung bang limlam ngei la nop maw sa kei ka. Khat veivei mi Pasian phat kip lai. Hih worship te zong khawl hun khawl phat thei leu pha sang. A heheh khawng zong a na om thei ai. Tua ciang mihing lungsim peuhmah a sian hun om ngiat lo. Bang hun siang zaw deuh hiam cih leh zingsang na thawh tung tawm siang ai ve. Tua zong a siang hi loin ngaihsun man nai lo hi zen ai ve. Hei! Tun zong a hoih hi lo nai ve. Bang mi gen sia lo man nai lo. Kikhop tawh ciang. Ka ciah khit ciangah hong gensia dingte zong hong kikhawm lote hi lo zawn hite hi zawn ai ve uh. Leih laih geu. Tua hi ciangah mihing in pen tua a ci bang hanga mawhna nei hiam cih leh hih nasan amah na bawl cianga mawh nei hi loin nei naih ciangah a bawl hi zaw ai ve. A bawl lote in zong a ci a om ai ve. Tua pen koi pana i lam hiam cih leh ei phuahtawm le ei mawhna na na hi lo in ah, Piancil a lian 2 a neu 9 pana singgah nekna pana Adam kiangah singgah ne ken a cih pen ne. Johan masa lian 3 a neu 4, mawhna i cih pen thukham palsatna. Thukham palsat khempeuh a mawh, mawhna thaman in sihna hell ahi na, tua teng hong kizom. Tua hi ciangah tua singgah nekna hanga Roma lian 3:23 hong tun teh mi khempeuh mawh ciat a hong ci thong ai. Tua Lai Siangtho pen a omsa i teh cian na thu na lim ngaihsun kei kha hi in, hoihtak tua hoihtak hong simin lungngai le teh mi khempeuh mawh ciat a pen i Khristian sungah a kisangkim lo na hi ta thong. En a bawl teng bek mawh neisa, a bawl lo teng a nei lo sa kha mawk, a gahkhia teng bek sa kha hi. Tua hanga mi khempeuh mawh ciat a, mi khempeuh ciate kua teng huam hiam cih leh ganhing le Topa Jesu sim loh. Hi le lai. Ai na. Ko Tedim sung bang hi leh, TBC sung bang hi leh, Tedim Baptist Convention sungah Sia En No. ZBCM sungah kua, Doctor Khual, mi mah. EBC sungah kua, Doctor Do Suan Mung, mi mah. Ganhing hi lo, mi. AG sungah U Miu Chit zong mi. RC sung panin ah i siadawte, i popte zong mi, sialtal hi lo, mi. Tua in a bawl teng bek mawh a cih lopi, mi khempeuh mawh hong cih pen na sungah tua Pasian tei-a hong suaihna a ci na pianpih hi in, tua pen nang laih thei om lo. Zomi pan kei tawptan ing ei cih thei om lo. Thu na ngetnget le Zomi ang kibawl zong hi tuan lo. A tua piangkhia piupeu na hi ve. Tua pen Lai Siangtho in mi khempeuh mawh cih pen nu gil sung pana om a mawh khin a cih zen pen tua a ci hi ei. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua pen Roma lian 5:12 pan 14 ah, mi khat khelhna hangin mi khempeuh tungah sihna hong tung. Adam in Pasian thupiak a man loh bangin, a khialh bangin a khial nai lo mite nangawn a cihteh, singgah Eden huanah a va ne kha lo ei teng khempeuh le hong piang lai ding khempeuh zong pen huamsak ai vel. Ei Lai Siangtho i zat leh aina, Jesu Khazih hangin tua Adam mawhna bei ta hi i cih leh tua bel khin khat hi bekin cin, tua i thugenna step kal khatna, tua Eden huan mawhna in pen tei-a hong suai a, mi khempeuh mawhna thaman sihna hell hi cih, hell i tun theihna tua kal khat hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin a tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl thei lo om, a bawl zo lo om, a hang a ci kinei hi ngiat. Tua hanga mi khempeuh mawh ahih manin gupkhiatna kisam hi lian hi ve maw? Topan hong telsiamsak ta hen. Tua pen Adam a kingawh mawhna hi in, tun Adam a kingawh thei nawn lo mawhna i nu sung pan i suahkhiat khit cianga thum, nampi thum hong selkhia lian ai ve. Hong zui vo. Lungsim, gamtat, kampau. Hih teng pen sel khata a sel ai ve, tu dong. Gamtat le kampau bel a kidawm zo zong om zaw deuh ci ni. Kampau le gamtat maw, a kidawm zo zaw deuh om ai ve. A hi thei kei lo zong la om veve. Ai ang, kuamah kim in a theng zawh vet loh lungsim. Siavuanten pen lungtang etna ciang bek nei ai ve. Lungsim etna leitung a om lo. Lungsim etna pen kuan nei hiam cih leh Pasian in. Samuel masa 16 a neu 7 ah, nang a pualam a kilangte na en hi, ken a lungsim ka en hi. Tua hi cianga mihingte a pen datpung, Pasian a pen sunglam aih cia datman. Tua cianga ei a pen datpung aih cianga i veka hun nuam khat hi den ai ve. Man i kizaihte i lungsim suak le na kizaih diu hia? I khe teng zaih zeza cih bang lam thei lo. I khe teng zaih in hun nuam khat cih bang thei lo ai ve. I dek zaih cih bang thei lo. I hih teng mah kizaih phei ai ve. Man i kizaihte i lungsim suak le a kizaih tawm mahmah ding, a lawnkhia kuamah om lo ding. Tua hanga ei a datpung aih cianga i inn ah zong kihawh leng datpung bekbek mah kisuang ei ve. Datman suang ngam kuamah om lo. I an nekna teng, i kithohsakna teng kisuang in. Hua pen datman, hua ka nu TV lungno teng na mu na, zeizai kei. Sai mate. Hua ka pa hai hut teng maw. Hua ka nak guh kitan leulau ven. Kuan man datman suang nuam lo, sunglam. Pasian a pen sunglam hi in, mihing ta pen a pualam aih cia, ei a pualam laivuanna teng tawh matan kiten in. Pasian in bel a sunglam pana tei a hong suai ai ve. Koi a hong suai? Na ngai o. Tua ka genteh Pasian mai-ah cing zo het lo cih nong kitel mahmah takteh Jesu hang beka micing tak mihoih na hihna tel ding cina na lung hong dam dingin tua lungdamna sungah Kha Siangtho in na hong sem dei ve. Halleluiah. Tua tel kei leteh kiphasaksa khawh lamlam ding na hi ve. Sinai mual tunga thukham Ten Command pen Topa Jesu in phiat hi i cih leh i lawmte lellel ding hi ve. Mate 5:17 ah thukham phiat ding hi ci-in hong ngaihsun kei un. A phiat ding hi loin a kicingsak ding hi ci. Kicing a khiatna bang a omsa na kicingsak loin a kicingsak behlap ai ve. Tua leh a omsa Ten Command a bang ci ai ta, mi that ken ci ai ve. Ngaihsun sin uh le guai. Zui hak maw, zui hak lo? Zui hak e. Mi that ken a vai veng lel ve le. Ni khatin khat ta na that in ci le kuan a ngawng dawh dih kei ve. Nupite bang a kua that zo ding na hia? Mi that ken pen zuih nop mahmah hi ve, that lo ding hi lel lai ve. Ai a, a vaisah mahmahna khat ah Jesu'n tua pen phiat loin, phiat le bel that thei ta suak maw? Phiat loin kicingsak in ah, bangci, a muhdah leh that khin ci thong ai ve. Tua hanga Jesu'n hong kicinsak teh kizui zo nawn lo. Thukham 10 bel zui hak lo, that ken, temtawng singkhuah suangtum a pa hin, action a pa hin, na thah kei nak leh ong lel nai le tua laivuanna. Ai ang Topa Jesu hun cianga na muhdah leh that khin hong cihte tut phiuphiau sa mi thahna hi thong ai ve. Mi muhdah theihna khaici pen na hi sungah a om ai ve. A gah le a gah lo bek. A ci a om, tentanna ka hi lo. Mi muhdahna sang cih zong a om hi tuan lo. Mi muhdah thei maw, muhdah thei lo? Muhdah denden kei bek hang. Muhdah theihna khaici kinei ai ve. Ka tentan piakna a tin, i muhdah peuhpeuh si pahpah le i zite si masa lo dia. Papi khat ka dot le, nang zia si dia ka ci le, si zel ve, hing zel ve. Hoi. Meitei gun a luan lai teng a ciang kang le phamawh sak loh ni tam mahmah ciang. Meitei gun tawm lua, tuipi nangawn kang. Tua hi cianga mi that ken pen a muhdah le that khin cianga awk pia awk in, tua a zui zo kua? Jesu bekin zui zo ai ve. Amen. Thukham a mongin Jesu hi tua ai ve. Tua hi cianga thukham pen a kizui zo dinga hong bawlsak loin a kizui zo nawn lo dinga Jesu'n hong khangsak cianga a khiatna bang, kei lo hi thei kei uh ci e, a cihna hi. Amau tua lai-a nang bang thuthak hong thei, Jesu'n ah na suakta ding uh hi a va cihte, saltang ngei khang e ci le luai ve. Na mawhna uh kisik un va ci le, bang kisik ding ci le lai ve. Nang thei om kei ci le cia amau mi that lo zo kisa mahmah le luai cianga kong gum ding pa hing a cihcih hanga amau mawh nei kisa thei lo aih cianga, tua Jesu in ah gup ahi theih nading uh a, mi that ken bel laivuan bang hi leteh ong mah teh, that kei mah teh. Aia, na muhdah le that khin a cihte gak bei cianga mi pen kimudah thei aih cianga, tua Jesu bekin ah zui zo ai ve. Halleluiah. Nihna, numei pasal ci le mawhna bawl ken. Na zui zo uh na, kisuang se dah vo. A thukham zui zo na hiam? A senpi lo hiam? Lianlian hiam? Amah numei pasal mawhna bawl i cihte zong a mel khawng a sum mai zaw deuhte ve. Ei pawl a ding haksa lua. Naupangte nong muh le kap mawk ahi ciang. Na ci uh na. Amah Sia Thawng No in ah, tuhun nungak tangvalten a melhoihna uh puk lawh hi ci ai ve. Hun khat lai-ah a hun zat maw? Melhoihna kipuk lawh ci ai ve. Kei bang kong etteh mel lamsangah khamuang ngiat kai ve. Puk lo ding e. Ei pen i mel hong kimuh pheta kha gal do sai ve. Hei! Phamawh ke, a thukham zui zo mah, a sikan nei ci phavat ni e. A mawh lo. A yang Topa Jesu'n bang tawh mawh tayang sayam ci leh, mawhpih nopna lungsim tawh na et leh ci hi ven, na mit tawh lo hi ven, khuadakdak hi ve cin. Khuatha buang ve ci a, khuatha lo zaw a ci. Mi khat hoih na sak leh a mawh khin ci mawk ahih cianga tua seihkuian tawh hong mansuk ahi ve. Tua hanga Billy Graham in ah pasa lomtang a tentan piakna, pasa na hih manun ci ahi ve. Mi nautangte hi lo, pasa lomtang. Numei en kei un hong ci kengin, nih vei en kei un ci se. Khiatna khat nei ahi ve. Hih dan hih tua ka ve, a action na en leteh. Kei a pai phei ding, nuhai hoih lua, a gol via vua ngo be ba khat tawh kituak phei ding. Amah zong hia pai ding, kei zong hia pai ding. Paisuak ding hi le lai ve, tanaute hi lo ai cia maw. Ei bel, i tanaute lai khol lo rapin i lunghimawh tam kei cia. Sia Tha Mung in USA ka pai leh, country ah ka va pai leh, na Mangkang nungakte kisilin puansil lo mel la na om lo ahih cianga, kisil penpan keu na, i tanau om lo napi i lunghimawh kawikawi a ci. I bete la om lo. Hih a pai phei suak ding pen, amah hia pai khin ai cia maw, pai suak lo ding pen tawm khat lunghimawh kik e. Kul phapha nawn lo hi a ci ai. Nang thung kimang ding hi le hoih nawn lo ai. Topa Jesu in tua tawh teyang suai. Tua cianga gamtatna pen bang tawh khangsak, lungsim tawh khangsak ai ve. Tua ciangin a zui zo kua, mawhna a nei lo i Topa Jesu. Numei suan ahi Jesu bekin tua thukham zui zo hi. Halleluiah. Tua ahih manin thukham zui zo na ut leh kitomtom nawn se kenla, a zui zo pa um lecin tua Jesu zawhna pen nang zawhna hong kisang i cih pen hehpihna hi ve. Hei! Halleluiah. Tua ahih cianga lungsim hong gen, tuate gamtat hong gen, tuate kampau hong gen, tuate sepkhiat khelhna hong gen. A gahkhia maw, Galati 5:19 te pawl. Tu-in mihing pianzia hong kitel a, tuate numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khialhna, milim biakna, kitotna, hazatna, huaihamna, kiphatsakna, milim biakna, biakna pawi-a zukhamna te kipan hih bangin a gamtate Pasian ukna sungah om lo ding hi ci, hih a gahkhia hong gen. Tua a gahkhia lo, mawhna bawl lo napi-in a pha bawl loh mawhna khat om lai ai ve. James a lian 4:17 ah, a hoih a man ci le guai. Gamtat nading thei napi a, a gamta lote a mawh hi. Tua mawhna gen pen a sia a bawl mana mawhna hi lo hi, a pha bawl toh loh mawhna. Kikhop la sawm ngei lo, sumpi la khiat sawm kiuhkeuh lo, a sia bel bawl lo. A zu ne a an ne a mi tawh kitawng a kilai la hi lo, om piupeu lel a sih dong a kikhop sawm lo khong om hi. Kua gilkial mu ta le phamawh sa lo, a man a ha dawtdawt lel maw. Kua khuadam la phamawh sa lo, kua piakkhiatna la phamawh sa lo, biakinn la pai sawm lo, a lungum mi om takpi ei tua dan maw. Tuate pen a sia bawl lo napi-in a pha bawl to lo mawhnate ahi ve. Tun kuamah khempeuh a awk kimna leuleu khat pen hoih lo mawhna hi nawn loin hoih luan mawhna hi zen a. Hong zui tektek sin le hoih luan mawhna. Om lua, om lua, tua hoih luan mawhna pen. Luka 15:7 sunga kisik kik ding a kisam lo mihoih 99 ci ven maw? Pasian in, Jesu in matza pia a 99te hi lo ahi. Amau le amau matza a kipiate ahi ve. I telna. Limlangah ki-en tek sa mi bang, tu zong a ki-en sang pai nai ve ua. Hoih i kisa na guai. Hoih kisa bel ci dah ni, sia kisa lo ci dah. Lungkim tekna khat nei hi ve. Kei zong ka lung a kim piupeu mahmah le lai ve. Hih zah val a hi thei lo. No zong hoih kong sak pekpak lo hangah a lungkim hang pai tek dan mah na hi a. Ei le ei ki-en leng pen hoih kisa hi hang ei. Ai a, mi in hong en le tua zah pi na hi het lo hi ei. Hong nuhei tawm peuhmah hi. Deihtaka kithawi a kei la na vak phei hanga nang kuaman hong en ngiat lo. I zawh pah dian ding. Mi zong khatvei en a i lungah i kam, i kim pah lian om hi. Khatvei i muh phit lian a maw, aw lawm ka lungkim pah hi. Leitung bei tong nang tawh kimu nawn lo a maw hol ki. Ai a, mi in hong etteh tua zah na hi loin Pasian in hong etteh mat bem kingah mawk. Tua tuu 99 a cihte pen Pasian in matzah a piak hi lo. Amau le amau hoih a kisate na hi maw. Tua hanga hoih luan mawhna a cih Isaiah 64 a neu 6 i matmat pen maw, na hoih lohna khempeuh belpuan sia ci lo hi ven maw. Na hoihna khempeuh uh Pasian mai-ah belpuan sia. Tua gamtat pha khempeuh belpuan sia cih pen na telkhelh loh nading hoihtak na ngai uh. Gamtat pha khempeuh mi mai peuhmah belpuan sia lo ahi. Mi mai-ah, mihing mitah a gilo khat sang a migi khat hoih zaw veve. A kikhawm lo khat sang a kikhawm khat hoih zaw veve. Zatep khat sang a tep lo khat hoih zaw veve. Aina, gamtat pha peuhmah mihing mitah belpuan sia ngei lo ahi ve. Tua gamtat pha khempeuh belpuan sia hong cih pen khatna Pasian mai ahi ve. Nihna, Jesu kihel lo a gamtat pha neite. Dena ka gen, mihoihte ahi ve. Tua ciangah tuate pen amau hoih luan mawhna tawh awk ahi ve. Gentehna in hih Farisaite, laitheite i cih pen Jesu tawh a kigamlatna uh pen, a kipawl theih lohna uh pen bang hang ahi ta? A mawhna hang uh hi loin a mawh nop lohna hang uh ahi ve. Na tel dingin ah, ka mawhna pen ci uh, mawhna hi loin ka mawh nop lohna pen mawhna hi zaw hi. Na mawhna Jesu in piatana sa le a gum dinga Jesu hong pai lo ding, Pasian in sawl lo ding. Na mawhna vai aman piatana sa lo. Na mawh nop lohna pen kigum thei lo ahi ve. Tua ahih cianga hoih luan mawhna a cih pen Farisaite, laitheite siam, tuate pen amau ganhing that lo, lungno miksi ganhing that lo, antang siangtho lua, nak siangtho lua cia mawh neite nangawn tawh tukhawm nuam nawn lo ta. I tel theina, tua mah banga tu hunah zong kha Farisai ki-om ahi ve. Siangtho lum. Hih tengah zatum bang a tep khat om leh, "Nu aw, ka khai lel ve, ka khai lel ve." He, se, se, se. Ya, khai ni mah, "Nu, ka khai tel lo ve, hih cia phai, hih ling leng ei." Tuate amau. Ka gei-a zu nam khat om, ka kha dah lua, ka kha lel lua ci khong. Tua a nam lellel khong nang kha ciangciang i lel ding hi lo ve. Pentecost ni-a leitung bupi dal zawh loh dinga a kibuah Kha Siangtho. Amen. Nang kha in zo a thu nang etsak phei ding hi lel lai ve. Tua ciah tuate pen kha Farisai cin siangtho lum in ah, hih ci dan hi e. Hoih hi loin kihoihsak. Antang hi lo, kitangsak. Tua hanga antang tang kei-a na kiphatsak se sang, ne kingkeng ding, migi ding, kilawhcing lua. Laihpuai bang lala ding. A sa ci ke daizin bang ap zaw ding. Tang kei un cih tentan danin bel na lak en la kiphatsak na gen nuam. Tua hi cianga tua pen antang hi lo kitangsak, thu ngen hi lo kingen zosak. Tua khat pen amah hih mei khawng pen amah dynamo ahi na theih kei leh dynamo a tang ahi ve. Dynamo in pen a vot aircon hong pia, a ging hong pia, a tang hong pia. Mihing phattuamna ahi ve. Aia dynamo pen dynamite hi leh bom si lian ding hi ve. Pilna pen dynamo ahi ve, mi tawh kinungta ahi ve. Kipilsakna pen dynamite bom lian ahi ve. Tua ciah khami ciang a pha zo hin kikhamisak. Piangthak ciang a pha zo hin kipiangthaksak. Kihoihsak. Tua pen hehpihna sungah lut thei lo ve tua pen. Tunin mawhna i gente a gen suak ka hi a. Tunin hih tengah Jesu Khazih sim lo i diktan theih nang om lo hi cih na tel nadingah a gen ka hi hi. Halleluiah. Amen. Na kampau man mahmah ta leh, na gamtat man mahmah ta leh, na lungsim man tuan lo. Na piancil limlim mawhna ci hi ta. Tua ahih manin en bel gamtat pha i gente na ngai uh. Ei zawh tan ciang la i ve. Tua hanga hehpihna ka gen teng kinialnial in tua pen a khe ci nawn lo a, hih teng online zai pen ding hi cia hoihtak a gen nuam a, a kipan ta kai ve. Gamtatna pha a cih uh pen amau zawh napi ciang teng a gengen uh ai ve. Ei gamtat pha cihte Jesu in gamtatna pha ci lo. Ei Jesu gamtat pha cihte hoihtak a na ngai ding kisam ai ve. na zo hiam? Tua na qualify leh. Mate lian 5 en leteh Topa Jesu in ah tanglai lawte khangsak ngiatngiat ai ve. Mit tang khat tang khat ci le, ha tang khat tang khat. A khiatna bang kithuk ciatciat, phu kila cihna hi ve. Na mit hih lam hong kituktapsak leh na hong pai ding, va tumtam ding. Na ha tang khat kitupkhiatsak leh na hong pai ding. Na tupkhiat ngap kei plaza la ding, dok ding. Mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat pen a khiatna pen kithuk ciatciat. Na inn hong kihangsak leh pai ding, nang zong hal phei ding. Na pa hong kithahsak nang zong ama pa that ding. Na zi hong kithahsak leh nang zong ama zi that ding. Na ta hong kithah tua bang, na bawng ama bawng. Kithuk ciatciat a cihna hi ve. A law. Tua pen Jesu in ah khangsak ai ve. Na galte uh ci le, na thuk kik un cih pen na zaksa uh hi. Tua ka cih pen hi pah hi ve. Tun Jesu in ama gamtat pha tawh hong hilh ta hi ve. Hong zui vo. Ken kong cihna, na galte uh a gil a kial leh an pia un. Na zui zo hia? Kongkhak dingin en ne ding ci lo vai ve. Malaysia te galte an pia na maw na. Zomi sungah galte an pia zong leng Sodom le Gomorrah mi hoih zon mah bang kei dih ve. I galte bel thei khang kei, i neu lai-a i nute hong thuhilh la ken tu dong ciamteh lai kai ve. I nute in bang ci a, ne mengmeng, na niping pai man ci. Tua galte hi lopi. Nipi a ci ve. Na papa hong pai man ne suk. Galte hi lopi, papa uh a ci ve. Kei bang ka nu in ah, i ak gawh gen se ken aw, hong ci pahpah. Bang hang hong pai leu kham lo ding ci. Tua pan a khangkhia vive a tu pilpel hi ve. Tua hi ciangah galte an pia dakdak bel zong khat le nih om ding ci lai ni. A zaw hak lo ding khat om ai ve. Na galte adingun ci le thu ngetsak un. Nang ading bek ngen leteh pha ve. I galte khansau nang a thu ngen ding. Mawk mawk. Covid sung ka lamet ngel hi ve, nong dam kik zaw lai e a kici. Lawmten Covid sunga calendar na en en e. A laipi a ci ta maw. Hi mah ai. Na ci uh na. Galte adinga thungen i om na guai. Khat veivei i lungsim sia lua in ah, i muh dahdah tatate, cikte hong accident tam, cikte a si peuh, zato tung peuh om tam, ci-a i tuattuat leh mawtaw peuh hong lei via lua hi ve. Hehnak suah lua. Bangmah tuak se lo lamdang ka sa, ci-a. La pai peuh. Na ngai. Jesu gamtat pha cih tuate na ngap leh. Aina, ei gamtat pha cih bel ei zawh ngap na tan. Jesu cihte pen na galte a gilkial leh an pia ding, na galte a dingah thu ngen ding. Zo maw zo lo? Jesu in zo ai ve. Amen. Pang langkhat hong kibet leh a langkhat dawh ding ci ve. Um dadak khol kha ngei pawl. Comment no khat zong kuto kei hi ve ci. Pang langkhat hong kibet a langkhat dawh ding, Jesu gamtat pha cih tuate. Numei tawh mawh ken, phamawh kei, a mawh om, a mawh lo om. A yang Jesu in mawhpih nopna lungsim tua ah na laivuanna na ong takpi mah hiam? Na kingap, na qualify takpi mah diam Pasian mai-ah? Mi that ken bel ong mah niteh, a muhdah le that khin sungah na ong takpi hiam? Jesu gamtat pha cih tuate hi. Tua ahih manin tua ciang a zo pen Jesu ahi hi. Singlamteh tungah a zawhna tawh aman kicingsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian mai-ah gamtat pha zo, laivuanna ong thukham zo na ut leh kitom phanphan nawn se kenla, a zo Jesu um lecin, Jesu na upna hanga nang pen Pasian in midik a hong sang ahi ve. Tua pen i Lai Siangtho simna Korin nihna lian 5:21 ah, Pasian tawh a kibangin ci vo. I diktatna sang vat leuleu ai ve. Pasian tawh a kibang ci na hi. Pasian tawh kibang na om uh na. Ei pawl. I ci ve. Na nuan tang thu ngen ai aw, hong tung leng bungbu khai dia hi. Hong tung leng lumlet mang dia. Tua an tang thu ngente ci ve. A tang lote bang cih lai. Tua hi ciang a, Pasian tawh a kibang a cih pen, Pasian in kua gamtatna pha sang hiam cih leh, nang gamtatna peuhmah Pasian in sang lo in a, Hebru 10 a neu 10 ah, Pasian lungkim nadingin ci uh. Jesu Khazih gamta a, Pasian lungkim tawk a gamta zo Jesu bek ahi ve, mihing sungah khat zom lo. Tua ahih manin Pasian in nang a en loin Jesu gamtatna pha en a nang hong sang ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi aw ziazia ne le guai. Halleluiah. Halleluiah. Jesu ka upna hangin ci le, midik, mi siangtho a tang ka hi hi. Upna hanga diktatna i cihcih tua ahi ve guai. Mi kim in a sang zo hi lo ve, tua ka gen phangphang pen. Tua na san zawh pen mi hampha khat na hi ve. Halleluiah. Na kampau na tua ka qualify kei, na gamtat tua na qualify kei, na seikhu ian ngaihsutna tua Pasian mai-ah ong zo kei teh. Pang langkhat hong kibia le langkhat la dawh tuan kei teh, galte a dia thu ngetsak zo tuan kei teh, galte le an pia tuan kei teh, mawhpih nopna lungsim a nei le a mawl khin hi, a muhdah le that khin hi la ong zo tuan khang a ong Jesu hi. Halleluiah. Tua Jesu zawhna pen Pasian in nang zawhna hong sang a, Jesu dikna na ngah nadingin Jesu Pasian in mawhna suaksak a, nang mawhna teng aman silhin ama dikna nang hong silhsak ahi hi. Khut bengin a Topa pahtawi ziahziah ni. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. A taktak na diktatna pen nang a kikhel hi lo. Pasian in a lungtang a laih, amah in laih ziau ahi ve. Mawh hong ci pen mihing hi loin Pasian ahi ve. Maw, Roma lian 3:23, mi khempeuh mawh hong ci pen mihing hi loin Pasian ahi ve. Aia, mawh hong ci pa tektek mah in Roma lian 5:16 ah a mawh kim lai ci uh le dik hi. Halleluiah. A kikhel nang hi loin Pa in a lungtang laih ahi ve. Mawh hong ci pa mah in dik hong ci. Johan 8:44 ah na pa uh ci uh le dawimangpa ahi hi. A pa dawi hi le a tate bang hi ding? Dawino. I zite zong hehsak leng dawipapi pen hong ci vial uh ahi ve. Dawipapi zi pen dawinupi hi lel a. Na zakhan nang uh zong thei lo. Bupa khawng pen hong ci pong lel le te no bunu. Amah numeite zakhan nang pen baih mahmah hi ve. Siapa khat tawh kiteng lel le te na nap tolhtolh ta le sianu hong kici ding hi na. Zingsang nai 5 ke lam en a na nui dapdap zong a, siapa khat tawh kiteng lel te sianu. Na zakhan nang uh baih mah, ko pasalte baih lo. Siamah khat tenpih ta leng siapa hong kici lo. Siamah nu lawmpa hong kici. Siamah nu lawmpa, pazan kuan hong kici la. I thadah ke. No hang a ko ka zau khang zo lo. No bel ko hang a na zau khang baih mahmah le la. Hei! Tua ciang a, na pa uh dawi hong ci Pasian tektek mah in Rom a lian 9:25, 26 ah, keima mi ahi lote ka mi ka ci ding hi. Ka it lohte ka it ka ci ding hi. Ka mi hi kei uh teh dawi ka cihte tektek mah tate aw ka ci ding hi. A kikhel nang hi lo, Pa in a lungtang a laih ahi ve. Na diktatna tua i khut beng Topa pahtawi ziahziah uh guai. Halleluiah. Tua pen nang hong ki-en a hong kisang hi loin Jesu ki-en a nang hong kisang hi zen ahi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite mawh nei i hih laitakin hong it hi cih thu pen mihing dan hi lo ahi ve. Ei pen i hoih laitaka ki-itte i ve. Hoih nawn kei leng a kinusia pah vingvengte i ve. Pasian a pen mawh nei na hih laitaka hong it a cih pen ama Pasian ahihna ahi ve. Halleluiah. Tua hangah i Lamka lamte in ah tua gupkhiatna thu la hong sa masa uh in ah, ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna koppih in amah vanga dika simin ka om lel hi. Nang a dik hi lo, Jesu dikna en a hong kisang ahi ve. Tun mi sanzawh kim lo khat hong zui ding. Mi up bangbang um, mi ai mawi cih zong upna hi kei. Nang a tuam a man khat mah na up ding a thupi. Mi cih pekpek ahi maw cih kawikawi ding hi lo. Khat na neih ding thupi ahi ve. Hong zui, Jesu hoihna, kei hoihna, Jesu sianthona, kei sianthona, Jesu hauhna, kei hauhna, Jesu at zahzah kei a hi ta hi. Tua dinga hong kipia hi ven, khutbetna tawh kipsak ziahziah. Tua na sante gupna sang kici pan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in Pasian in nang hong en in hong sang hi loin Jesu dikna en a hong kisang hi ta zen ahi ve. Mi dikna tanna pen. Tua ahih manin thu ngen khawm ni. Worship te hong kahto unla, ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna koppih in amah vanga dika sim hing cih Jesu hanga diktanna la sa in ah thu ngen khawm ding hi hang.